Hallo ti e benvegni tiel Minisguard. E nus entschevin oz gest cun in exercezi. Maroinega. Schu. Schoi ch'eu vesevi jo oh, per mai circa più baul in scola che nus prendevan no els urdeins. Mai propi stau il miu. Denton s'imagina che stuess far quels trics e manevers sin in cavagl. Quei dat propi in sport che cumbinescha il far gimnastica e figuras d'acrobatica ed ir a cavagl. Ed il sport senumna Voltisch. Tuna cumplicau ed ei propi in sport ch'ei buc aschi sempels. El pretenda bia concentraziun, lu tensiun al tgierp, in bien equiliber e naturalmein curascha. Perquei vein nus visitau l'uniun Voltisch Allegra duront in exercezi a Tumein. Fa acrobatica sin in cavagl che vi da galoppar, ina scena tot speciala. Quel sport vegn numnaus voltige. Las buobas dall'Uniun Voltige Allegra s'entaupan duas gadas l'jamna sil bein puril a Tumein. Mo avon che las atletas san ir sil cavagl drovi aunc bia lavur. Ella sto mirar ch'il cavagl seigi sobers ed hagi tut quei ch'el drova. Sir Argentino ei nov onns ed in impurtont commember dal team. El ei perfetgs per voltigiar. El fa nuot bia carstgauns e sch'ins fa bugen ina mal el lu reagescha el è buc el el ei ein russeivel. Il cavagl vegn preparaus per voltigiar cun ina tschenta speciala. Was anders ist als am Sattel ist, dass es einen Gurt hat, wo es große Griff hat und dass es keinen Steigbügel hat, dass es einfach so, ja, dass man sich gut heben kann. Avon che il trenament entscheiva, drova il cavagl entginas rundas per vegnir caul e per schar sia emprema energia. E sper la plazza da cavalcar san las atletas vida sescaldar. Las musclas ston esser cauldas per buc sefar mal. Ins vezza che quei hobi ei dapli che mo ir a cavagl. Il pli bi quei tu che jeu sai halt esser culs cavals, far sport, gie. Avon che ir si dies ad Argentino vegn trenau vid il cavagl da fier. Und da schneller sind. Cheu vegn filau vid la tecnica, la tensiun da tgierp ed ils moviments. Questa eine. Gia so cheu ter il fass esi buc schi grev, aber ter il cavagl esi pli grev. E finalmein vai sil cavagl. Las atletas surprendan il pass dil cavagl per vegnir cun catsch si dies. E hop! Ir aschi elegant sin in cavagl drova bia lavur e trenament. Perveder sun schi pintga vegn jeu buc vid il grev e lu stos jeu tener giu denter la schlaufa e lu eisi halt pli grev perveder lu stos emprem aunc far clu e lu stos aunc inaga far umgriffen e lu aunc inaga e lu drova quei temps e lu piardas la forza. Voltigiar ei fetg variont. Ei dat differentas direcziuns, spertezias, allas figuras vegnan fatgas persulas ni en gruppa. Insomma ei quei in sport da team, nua ch'ei drova fidonza en sesez, els collegas e naturalmein era el cavagl. Quei dir trenament dad oz ha era ina finamira, las concurrenzas da voltigiar. Ad ussa dat ei aunc extra pel Minisguard ina pintga show. Fein! Super! Il grond star dalla show ei naturalmein Sir Argentino. Wenn wir mal kein Training haben, sind auch viele da, können wir putzen. Ja, ist eigentlich unser wichtigstes Teammitglied. Boah, che maschinas! Ed has viu col cavagl adina fatg per camon. Schi obedientscha fa schi hoc bein mo al cavagl dalla Pipi. Qual num? Exact, Kleiner Onkel. Mo co eis lu vegniu tier quella amicezia tut speciala denter carstgaun e cavagl, cunzun sch'ins patratga ch'il cavagl era inaga in animal selvadi? Cavals vivevan inaga dil tuttafatg libers ella natira, sco per exempel aunc oz las tscharvas. Lu mavan ils carstgauns a catscha da cavals e senutrevan da lezs. Zacu han ils carstgauns denton realisau che quels animals han gronds avantatgs ed han entschiet a domesticar els, che munta tener els e nezegiar els per la spertadad ed immensa forza ch'els han. Ils emprems fastitgs da persunas che han teniu cavals ein varga 100 onns vegls, e quei a Kasachstan. Quels veglianders fastitgs ein restonzas da latg da cavals che perscrutadras e perscrutaders han anflau ella vischala. E quei seigi il muossament ch'els han stuiu tener cavals. Perciò mulscher in cavagl selvadi ei quasi buc pusseivel. E zacu, cun probabel massa curascha, han las persunas da lezzas uras ughegiau da seser per la emprema ga sin in cavagl e realisau tgei avantatg che quei ei. Denter auter vegnevan ins sil dies dil cavagl da far bia pli grondas distanzas e per ir a catscha. Pli tard giugavan cavals ina rolla decisiva ellas uiaras. Gl'emprem tergevan els cars cun en schuldada. Spert han ils schuldai denton midau naven dil car sil cavagl. Pertgei sin lez ein i bia pli sperts, agils e san ir sur terren maluliv. Sil dies da cavals ein numerusas battaglias vegnidas cumbattidas. Sur ils onns ein ils cavals vegni integrai adina pli fetg ellas lavurs dil mintgadi. Purtar rauba, sil funs cunter il criec, trer carrotschas ni è per gidar da tener nuorsas. La forza e spertadad da cavals ha schon adina fascinau nus carstgauns. Aschia valan cuorsas da cavals sco in dils pli vegls sports. Ed è, sche nus duvrein oz il di buc pli cavals per far nossas lavurs, ein els part da nies mintgadi, el sport, dalla polizia ni è per far terapias. E chi che ei schon inaga galoppaus cun in cavagl sa che quei ei semplamein in sentiment de libertad tut special. Has schon realisau che certs animals, sco per exempel cavals, emprovan immediat suenter che naschi stats ils agens peis ed els han era ualti spert schon cuor entuorn. Quei san buc tuts ils animals, mo da co exact els cavals? Adatg, adatg, prighel. Animals da fuigia, sco per exempel zebras, cavals ni era giraffas, fuin, sch'i vegnan attaccai. Animals da rapina, sco per exempel in leopard ni in tigher, lezs attaccheschan e cumbattan. E quella differenza ha ina gronda influenza con spert ch'ils animals ston sesviluppar suenter la naschientscha. Quei cavagl ei nischius oz endamaun ed oz sa el schon cuorer entuorn. Il medem vala per quella giraffa, quei grad nischida ed emprova schon da far ils emprems pass. Mo daco han quels pigns schon in stress dad immediat voler star sin peis cu jeu sil mund? Fetg sempel. Mintga mument savess in animal vegnir ed attaccar els e perquei ston ei aschi spert sco pusseivel esser pronts per saver fugir. Pertgei la mumma giraffa sa buc proteger aschi bein il pign avon in leopard. Tier animals da rapina sco tighers ei quei auter. Ils pigns ein suenter la naschientscha fetg dependents da lur mumma che protegia els en cass d'ina attacca. Els vesan ed audan las empremas treis jamnas quasi nuot e pér suenter circa dus meins entscheivan i ad accumpignar la mumma. Dus onns ditg han els dad emprender ina massa dad ella, co ir a catscha, cumbatter e san pér lu esser sur sesez. E quei ei la gronda differenza tier ils animals da fugia, che ston spert esser independents e saver scappar ensemen culla muntanera. Boah, per mai vegn sco il temps da scappar. Sar buc lunsch, quei model maletg, tongia. Tschüss, vai bien.